ella está más acostumbrada acá. Llegan las motos, Kawasaki. Yo también podría tener una moto de esas. En Liverpool, si te hacen descuento, pueden hacer descuento. Pueden meter anuncios y te hacen el 10% porque yo creo que me lo distribuyen. Ya redujeron, ya es creo que nada más cuando más es el 7, no sé si es el 5 o el 7, ya ni eso. Sí, y ya tiene un montón. Lo sentí como que, no sé cómo explicarte. No me cayó bien su actitud. La chava, ¿no? Porque la chava pues finalmente también como que ella se sintió menos. O como que ella se sintió menos por la actitud de él. Sí, extra. Eso voy a decir el senador. So